Oh, jauh. Siap, Pak. Kami dulu. Thank you. Belum selesai kan, Pak? upacara, saupacara Taman Gembal Bebangkit, raris kasanggra antuk Wali Rejang Déwa, Rejang lan Baris Gedé. Karena sediki, taler Ida sesuunan titiang sami ring Payangan Marga. So taler nunggalang wau ring margi, dadosnyané Ida sinarengan mapurwa daksina ring madyaning mandala. Ayo sudah. Wenara Petak. Ampun prapta. Aring kayangan. Ampun, ampun, Wali. Ida sesuunan napak wali ring Payangan iriki. Kayangan Jagat Dewa Sari. Ring sebut Ida, katuran mabukan Déwi. Seiring ada sanak putri Ida, sesuunan titiang Déwi. Kengatan wau rauh ring Payangan Marga. Né mara delit-delit, Bin, nunggu sisa bin 12. Ring piranti, inggih, inggih. Ida piranti, panjenengan kaja. Tedung durus ambil jenak. Ring jenak. Tedung. Indik punika pawayan Betara. Betara Sakti Nawasanga mawali malinggih ring Puri Agung. Panglingsir Puri Marga, Jero Mangku Gedé, pangawit panglingsir, Wedang Rumanjing, ring Puri Agung pacang nglinggihang pralingga pawayan Betara Sakti Nawasanga. Ring pangayah, inggihan senjata Ida sesuunan ambil dumun, tunas dumun pulus. Mangkin Dang Hyang dumun, pamani prosesi, Betara pralingga pawayan Betara, malinggih malih ring Puri Agung. Monggo Ida Ratu Gedé, sesuunan tiang ring kengetan. Risampun pakéling malih wastra ganjeng, katur mriki ring paruman balet. Kayaknya manut, manut tadi ini. Sesuunan ring tujuan, dalam Paling dua, terus. Katur mawali Ida mriki. Berarti sore pusat sama di Ujung pucak. Pareng dawuh. Sané pacang ayang puspa, durus ngambil linggih ring natar pura mayun kaler. Duaning maliwat bos pacang sinarengin, lantaran titiang aturang sembah panuwati. Durus sampun ngambil linggih ring ajeng, ring natar pura, ring tau marga, ring kengetan, tunjuang, kecuali ayah khusus, nganggur natar tari. Panjang Ida Betara sané ayang puspa, ngambil linggih ring ajeng wénten galah kadi, nggih. Ring ajeng.